Tamni hwnba borok aswk khe naithothok khlai judgment khai tini je results tikhlai tini mani. Ani yago sokphaikha, bumungrok ang tabuk mung khusinai, tai boni yagulo norok nugwi mannai top five finalist rokno chwng borokno dangsao tisai naharnai. Bumung mannani yagulo no ang points one khai thanai, sabo bwswk points mankha, and so, Doctor Wilson. Contestants, audience, finale o sogwinai top five, 10 jonani bisingo ang bumung sai thangsinai kaisa kaisa khlai. Any guesses? Puilani mung sasinai Ashmika Debbarma. Ashmika Debbarma, joto yaphang khorlaino, bini point 567.2. Yang dangsao phaikha khe belai kaham nai, chwng bai baksa khlaiwi. Ashmika ni point, teisa ang no mithani sapinai, 567.2. Ewaisa ang tei khoroksani mung sanai. Next hwnkhe Bloomsmighty Reang. Bloomsmighty Reang. Points, bini points sanai 551.6. Ewaisa haino hai next ni mung ang sanai. Dinesh Jamatia. Dinesh Jamatia ni points, tau tei bwswng 549.2. Teisa repeat khlainai, bini point 549.2. Number four and number fifth position o boroni actually oro tie wngkha. And so, nungwi naharnai chini bwskango Nafuti Jamatia. Nafuti Jamatia, boni points hwnkhe 520. 520. And tai khoroksa chini bwskango tongkho. Boni points hwnkhe 520. Boni point hwnkhe 520. Bumung hwnkhe, any guess? Obo kintu top five o sogwikha and obono last bumung ang sasinai, boni yagulo borokno no chwng top five hinwi chwng romsinai. Kebo guess da khlaiban? Nailik nanai, bumung to norok saka, phiyaba bumung ani thani o je tongmani. Abo hwnkhe Ananta Jamatia. Boni point 520. Borok kwnwi Nafuti Jamatia tei Ananta Jamatia. Borok kwnwi 520 point manwi kwnwi tie wngkha borok. Draw. So, obo wngkha khe tini ni chini top finalist. Borok finale o sogwikha. And tabuk tei bwswng chini baki je contestant rok no belai belai khe hambai, tamni hwnba norok belai khe tough competition rwkha, tei chini judges rok belai khe tough situation tei khe borok thangna nangkha. And ang kha khaio chini judges rok norokno muchungya twtwi phano tini yakarna nangkha. Phiya kha ta thwidi, tamni hwnba kha ta thwidi, tamni hwnba norok belai khe rwchap kwrwng. Norok belai khe talented. Tei abo hai kheno norokni je jazba norok tubui phaikha. Je babe norok sakno swnamwi goron khai tisakha rwchapmung mwsamungni je jogoto ba je oko hapharo. belai khe norokno hambai ri khupaya. Kha bai khuk bai ang norokno belai khe hambai ma rwo. Tamni hinba norok hai contestant rok tongma baino tini chwng top finalist rokno bo chwng choose khlai mankha. And tabuk tai borok song. This is the top finalist and phaidi chwng joto borok bai mangpili salaiano o bisingo and tabuk chwng orono.